وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب البيع الفاسد. وكل بيع قد نهي عنه فسد، إن لم يكن إلى دليل استند، كبيعه اللحم بحي جنسه، أو بيع ثوب بالخصا أو لمسه، أو بعه بالقيمة، أو ما حكم به فلان إن بكل ألزم، أو أجل مجهول أو كالحبلة، أو اشتره وانفق عليه، أو شرط حمل أو بتفريق الولد عن أمه من قبل إصغار فسد، أو باع مع شرط بضد القصد، كبعتك الدار بشرط الهد. وكل بيع فاسد لم يسر ضمانه إلا بقبض المشتري فيه المسمى بالفساد المختلف، وقيمة تخصه يوم التلف. وفي صحيح البيع بالعقد اضمن لربه في فوته بالثمن. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo non, yo Allah yurmen e yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗoo, ka dambugal ngeyguuji. Si tawii ngeygu woni ko bonungu, sooduɗo on e yeeyuɗo on, ɓe rewaali no shari'a on wiiri non, ɓe waɗi ngeygu ngu shari'a haɗi. Haray ko honɗun wonata ɗon ñaawoore maɓɓe? Yalli haray ɗen golle maɓɓe ɗoo, ɗe accete no ɗe woniri ɗon non? Maanaa yeeyuɗo on, o hendoo coggu ngun, o yaada e muuɗun, sooduɗo on hendoo ko soodi kon yaada e muuɗun. Kaa ko yo firte. Jooni, e nder ɗun ɗon, no waawi ɗoo e en anndude firten, tawa sooduɗo on ko o hendii kon o laawini, maanaa imma o okkitiri, maa o waɗi ɗun fii sabilillahi, maa o yeeyoyi ɗun goɗɗo. No waawi koddori e Alla ara e ko ko yeeyaa, ado sooduɗo on hendagol ɗun bona. Haray ko jawdi hombo e maɓɓe boni? Jawdi ɗe yeeyuɗo on kaa ko jawdi sooduɗo on? Si tawii wonii sooduɗo on o hari o hendike, koddori Alla yana e muuɗun, ɗun yana fusa, maa goɗɗo wujja, maa suma. Haray ko hombo e maɓɓe perte on yani e hoore muuɗun? Ko ɗun o yewta en ɗoo. Ko non si tawii ngeygu ngun ko moƴƴu, mi yeeyii ma goɗɗun, a soodi, woni a jonni lan mbuuɗi, woni a jonnaali lan mbuuɗi tawa. E ko woni ngeygu ngun tigi, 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 ko haaldugol fotta e prix. Jooni non, ngeygu ngun no moƴƴi, e ado a hendagol ko ko sooduɗaa, koddori Alla yana e muuɗun bona. Imma place on ka mi woni ɗon suma, maa woɓɓe ara wujja, maa ɗun laamu ngun jatta. Antu a hendaaki taho, kono ko ko sooduɗaa, ɗun ɗoo boni e juuɗe an. Haray perte on ko e juuɗe hombo woni? Ko min, ɓay a hendaaki taho, kaa ko an? Ko ɗun woni e yewtude en ɗoo, e noone goo kadi e ngeeguuji goo ɗi tawata yimɓe majjiyanko no yeeyindiraynoo, kono hara ngeegu ngun ngu sella. O waɗi e miimaake no e muuɗum, niwre no e mum. O wi'i, baabu albay'il faasidi, dambugal yewtayngal fii ngeegu bonngu. Ngeegu bonngu no waɗi nooneeji ɗiɗi. No woodi ngeegu bonngu fottaangu, nguɗo ko bonngu. Karamoko ɓen fow, julɓe ɓen fow no fotti mo yeeyiri ni, haray ngu ngeegu ɗoo ko bonngu. No woodi ngeegu bonngu ka woɓɓe e karamokooɓe ɓen, kono woɓɓe goo no wi'i, "Oo, nguu ɗoo ngu bona." Fii kala no ɓe yeeyiri non, ko haɗaano nder ton, kono bonaa few. Ɓe heɓii bakkaatu, kono e wi'ay gasi, en tertodii ɓe no ɓe yeeyiri non. Sooduɗo on yo hendo ko soodi kon, yeeyuɗo on yo hendo coggu ko yeeyi kon. Ɗon ɗon anndugol ngeegu ngu ko bonngu, bee ngu firtee fes, si tawii haɗegol ngol, ɓay si ngeegu ngu boni, anndu hingu haɗaa. Si yiltitike e nder ko yeeyaa kon tigi, e nder ngeegu ngun, nder finnde nden tigi, tawi ko ɗun haɗaa, on haray ngeegu ngun ko bonngu few. Si yiltitike e sifa, e nder sifaaji goo, maa senngo e nder cenɗe goo, kono yiltitaaki e ngeegu ngun fow, ɗun ɗon ngeegu ngun bonataa. Woni haray ɓe waɗii ko haɗaa senngo goo, kono hattaa ngeegu ngun ngu kontina. O yewta en seeɗa e muuɗun, o detaayataa fow. O wi'i ɗoo, "Kullu bay'in, kala ngeegu, qad nuhiya anhu, tawi ngu haɗaama, fasad, haray ko ngeegu bonngu." Kala ngeegu tawi waɗɗo shari'a on no wi'i ɗun ɗoo ta yeeye, maa ta yeeyire nii. Ta on yeeyi ɗun ɗoo dey. Wano piiji harmuɗi ɗin, kosewi, beere, dorog, ko wujja, o wi'i ɗun ɗoo ta on yeeyi. Maa wota on yeeyir nii, e yeeyugol dola, yeeya ɗun faran Gine. O wi'i ta on yeeyu, tawa on jonnay dolaaji ɗin wona neeɓa aranoyon faran Gine. Maa talaqqi rukban, masalan, ñaameteeji itteteeɗi ka buruure addee ɗin, wota mo yaha sakkoyoo ka ɓaawo saare to, sooda ɗun molto, sooda ton e juuɗe maɓɓe, yewta ɓe ton haalaaji welɗi, wonde haray ɗun fewndo ɗoo ɗun hittaa gaa, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, e sooda prix mayɗo e juuɗe maɓɓe. Arta yeeyita ko satti ka marché. Ɗun ɗoo shari'a no wi'i, wota on yeeyir oo noone ɗoo. En jangi bay'un najash, termugol huunde nde tawata faalaaka soodugol nde, kono ko fii townugol prix mayre on. Sifa ɗun, o wi'i kala ngeygu haɗaangu, si tawii ngu waɗaama, haray ko bonngu. O ittintinni, o wi'i, "In lam yakun," si tawii laataaki ngu ngeygu ɗon, "ila dalilin," faade e dalil go'o, "istanada," no tuugini. Si tawii non ngeygu ngun hingu haɗaa ngoo senngo ɗoo, kono senngo goo no yamiraa yo yeeye. Maanaa, no ittintinna. Si en waɗii misal on, Nelaaɗo naha anil muzabana. والمزابنة هو بيع الثمار على الشجر بمثلها كيلا أو وزنا. Himo haɗi yeeyugol dinɗe wonɗe ka hoore leggal, wattita ɗen ɗon e sifa majje yorɗe wonɗe ka miran. Jooni tamarooje wonɗe ka miran, wattita ɗen ɗon e tamarooje wonɗe ka hoore leggal. Ɗum woni muzabana. Nelaaɗo no haɗi ɗum. Kono no aroy noone goo e ngeygu wa'ungu non net, kono ɗon himo newni, no waɗa ruksa, wano araya. ورخص في العرايا. Araya ko kañum tigi. Sabu o ittintiniri ɗum ɗon sabu haaju hertiiɗo. Jooni, tamaro yaltiti, ɗe buyni ɗi, ɗe ɓendi. Onon ɗo fof hiɗon mari jardinji. On fuɗɗike addoygol dukke tamaro, mbuyne ɗen ɲaama, onon e ɓeynguure mun. Min mi maraa leggal tamaro. Paykoy an koy yaha, yi'oya non, paykoy mon koy no ɲaama tamaro mbuyne. Wara ko inna baaba. Enen en heɓataa tamaro mbuyne. Mbaɗu no weli, ɓee ɗo fof hannde ɓe addorii ɗum, hiɓe ɲaamude. Si tawii lan mari mbuuɗi, no waɗɗii mi, mi ittu e mbuuɗi, mi yaha mi soodoya tamaro mbuyne. Jooni non mi maraa mbuuɗi few. Fiyee meme. Kono lan mari tamarooje kiɗɗe wonɗe ka saaku. Ɗoo no sella ka mi yaha, mi ƴetta ɗen tamarooje an wonɗe ka saaku, mi yaha mi yiida e goɗɗo e mooɗon ka jardin mun. Min na walla mi heɓa min ka tamaro mbuyne ko min e ɓeynguure an nden men ɲaama. Ndaaren ɗee tamarooje ɗe mi jogii ka saaku ɗoo. Ko wa leɗɗe jelu tamaro tettetee fotondira e majje, e ka eɓɓugol wonataa juste. Kadi no anndaa mbuyne ɗen si yoorii, ɗe ɗayɗay, ɗe fanɗitay. Ɗen ɗon eten ɗe, innen ɗoo sariyaare 50 woni ka saaku ɗoo. Innen, ɓay en fow hi'en anndi fayda neɗɗo ko yangodi woo, haray si o hottike ko seeɗa mankoyta. Ɓe inna yiitere makko baa ko sariyaare. Ndaaren innen ɗe, wano ɗee ɗoo, ko ɗee ɗoo leɗɗe tamaro jowi, wano ɗee ɗoo si tettaama ko rimi ɗoo ko hawrondira e ɗee ɗoo. À peu près man ko telen ɗon. En haalden awa ɗee leɗɗe jowi ɗoo, ɗee ɗoo woni coggu, ko ɗe rimi kon dow ton woni coggu ɗee tamarooje ɗe mi addi ɗoo, sariyaare 50. Ƴetta sariyaare 50 non, jooni ɗee ɗoo leɗɗe tamaro, min kadi mi ara, soodo, mi ara mi tetta mbuyne mi naɓa. Paykoy koy na, eyo, baaba, jaka ɗon wakkili. On heɓanii en tamaro. Ɗum no wi'etee araya. Jumhuuru ko non firiri, Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe naa non ɓe firiri. Kono ko jumhuuru ko non firiri, ko non ɓuri sellude. Nguu ɗoo ngeygu ka lasli ko bongu. Ɗum woni lasli on. Parce que sabu honɗum? نهى عن المزابنة وهي عين المزابنة. Kono استند إلى دليل. Ngu tuuginike e dalil. Nguu ɗoo ittintinaama, nguu ɗoo wi'ataa ko ngeygu bongu. Sifa wano ɗum, haray, si tawii ngeygu ngun ko non ngu wa'i, en wi'ataa ngun ɗon ko bongu. No ara, hara ko gaanin ɗum, hara hii no haɗaa. E ɗoo, taban ɗoo ko ɗum waɗi, wano Hanafiyankooɓe ɓen, kamɓe jaɓaa ɗum ɗon few, kamɓe ɓe ƴetti dalil lasiliijo on, ɓe inni ɓay tun نهى عن المزابنة, en ƴetti ko am. Kono non, الخاص يقضي على العام. Ɓay tun Nelaaɗo ittintinni o noone ɗaa, ɗon lanni. No wa'i non kadi salam. En janngoyay kadi salam. Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم قال: لا تبع بما لا تملك، أو لا تبع بما ليس عندك. Ta yeeyu ko a jeyaa. Ta yeeyu ko a maraa. Salam non, ko yeeyugol ko maraa. Kono, sabu haaju yimɓe ɓen wonugol e muuɗum moƴƴi, Nelaaɗo ittintinni ɗum ɗon, ngun ngeygu ɗon. Naɓugol kaalisi, wallina coggu maaro dabbunde, maa ɲaametee dabbunde, naɓa ɗum fewndo soppuru, maa fewndo remugol. An non taw maaro kon woodaaka taw fes. Kono sella ka ɓe on tigi naɓa ɗon mbuuɗi ɗin, ɓe haalda jooni hino ɗoo 5 millions fii prix maaro dabbunde. Fii kala jooni fewndo ɗoo kilo on ko 5000, kono dabbunde haray ko 3000. Jooni haaldiren fii 3000 on. Ɓe jonna mbuuɗi ɗin fewndo ɗoo, heɓa no gollira ngesa maa mba moƴƴi, yoɓa gollooɓe. Min kadi mi heɓa prix hoyɗo. Ɓe kalkila ɗon ɗum ko kilo jelu hawrata, ɓe waɗa ɲala, ɓe eɓɓa ɗon nde oya aranoyta hendo e ka o hendotoo ɗon. Ngun ngeygu ɗon ɗum wiyetee salam, ko yeeyugol ko maraa, yeeyugol ko woodaa, on ɗum ɗon kadi no dagii. Ko ngeygu lasli on ko bonngu nun, ko non ngu tuugini e dalil. Ɗum o wi'i ɗoo ka gimol aranol. O wi'i ka ngeygu bonngu, o yilti jooni ka ngeygu bonngu ngu tuuginaaki e dalil. O wi'i ka bay'ihi allahma bi hayyin jinsihi. O wi'i wano yeeyugol teewu, yeeya ɗum kullum wurkun, hara ko noone gooto. Nagge, yeeya wano koyngal nagge, yeeya ɗum ga'un, yani ɓikkun, ɓikkun, wootun, maa koyɗe ɗiɗi. E ngaari nayiiri hirsaandi. Koyɗe ɗiɗi ɓaawooje ɗen inna jooni, yo mi jonne ɗee ɗoo, jonnaa mi kel ga'el maa tosokel ɗaa, maa kun ɲalahun maa tosokun ɗoo. Wattita hakkunde teewu on e nagge ngen. No ari e hadis fii kala no yeddondira si mo selli, maa si o sella. O wi'i, naha annabi sallallahu alaihi wasallam an bay'i al-lahmi bil hayawani. Nelaaɗo haɗi yeeyugol teewu on, yeeya mo mummunte, wurɗo. No wi'a si tawi wonaa jinsu gooto, masalan ko teewu nagge, kaɲun e gertokun. Maa teewu nagge e liƴƴi wurɗi, masalan. Woɓɓe no wi'i ɗon no dagii ɓay naa jinsu gooto. Kono si tawi ko jinsu gooto, haray hino haɗaa. Aw maa ɗum bay'i thawbin, yeeyugol concol bil hasa, koccuure. Aw lamsihi, maa meemugol concol ngol. Ene bay'ul hasa wa bay'u bil lams. Ko ngeyguuji ɗi yimɓe majjiyanko yeeyondiraynoo. Bay'ul hasa. Jooni miɗo wallini ɗoo piiji bus yeeyeteeɗi. Ɗi piriiji min ɓurdi. Min na ƴettu hayre bugoɗaa. Kala e ɗii ɗoo piiji, ko fiɗuɗaa woo, ka hayre maa nden yani woo, mi yeeyii ma ɗum ɗon 200 000 francs. Tawa non no woodi ton ko yeeyetee 300 000, no woodi ko yeeyetee 200 000, no woodi ko yeeyetee 100 000, 150 000. Ƴetta hayre nden, bugoɗaa. No waawi hayre nden yanoya e ko yeeyetenoo 300 000, jooni non mi innii ma ko 200 000. Maa yanoya e ko yeeyetenoo 100 000. Ɗoo e hayre nden yande e ko yeeyetee kon, a anndaa taw ko honɗum wonɗaa, ko prix jelu wonɗaa e soodirde. Min kadi mi anndaa ko prix hombo mi on mbaa yeeyude. Ɓay ko tuma hayre nden yani o, si annden jaka ko ɗum ɗoo woni prix mum. Hiɓe yeeyondira e non non. Hiɓe yeeyondira munabada, bay'ul munabada. O ina jooni daro ɗon, lan jogii ɗoo conci buy gaa. Kala concol ngol mi ƴetti ɗoo, mi waɗi e mbuspoore, mi bugi, teɓɓitiɗaa. Aray a soodiray ngol 50 000. En haaldi en fotti, hii. Mi ƴetta mi bugano ma. Haala alaa, ko bee waɗaa ɗum. O ngeyi guji njofooɓe. Ka hayre ɗon, bay'ul hasa, iɓe waɗirayno kadi leydi. Jon la yeeyude leydi. Mi ara min na ƴettu hayre, bugoɗaa ɗoo, daroɗen ɗoo, bugoɗaa hayre nden. Ka hayre nden futtoyi ɗon, ɓorde ka dariɗen ɗoo, heɓi ka hayre nden futti ɗon, mi yeeyii ma ɗum haa saabakaari. Inna awa. En fotti, ƴetta hayre nden bugoɗaa. Ka nde futtoyi ɗon, hande kadi ɓorde ka dariɗen ɗoo, heɓi ka nde futti ɗon, hakkunde ɗoo on, mi yeeyii ma, ko an jeyi e hoore prix mo haalduɗen on. O anndi ɗoo anndaaka, e ndi ɗoo non en anndaaka hayre nden futtoyta. No waawi tawa aɗa waawi bugaade moƴƴi. Bugoɗaa ɗo mina, "Ee, mi hande mi to." A ƴettila leydi ndin fof. Kono gasi ɓay hari en haldi. No waawi tawa waawataa bugaade moƴƴi, ma miccaa junngol tun ɗaɗi ɗin fallondira ga, bugoɗaa ɗum nde futtata ko ɗo ene. Eɓe! Ndaari. Mi perdini mbuuɗi an ɗi, kono ɓay en haldi. Maanaa ɗum ɗo fof haray tigi tigi on, quantité on anndaaka, yeeyoowo on anndaa, soodoowo on anndaa. Ɗum ɗon, on noone ɗon dagataako. Lams, meemugol ngol. Min na jooni, no waawi hara ko niwre. Min na hino ɗo naɓu junngo. Ko ka junngo maa ngo, concol ka junngo maa ngo meemoyi wo, yanoyi wo, mi yeeyii ma ɗum ɗon haa saabakaari. Jooni non hino basen Bamako no gaa, Udin no gaa, e ɗum ɗo e ɗum ɗo no gaa. Jooni naɓu junngo. Ka junngo maa ngo meemoyi wo, ko meemuɗaa o, maa ko e nder goɗɗum woni, na ton junngo ko yaltinɗaa o, mi yeeyii ma ɗum ɗon haa saabakaari. Hari ɗin nooneeji fof, fayda ko bay'ul muqaamara, yani ko ngeygu, kono fayda ko konti ngeygu lotori. Ko goɗɗo e maɓɓe jala, goɗɗo e maɓɓe wulla. Ɗii nooneeji ɗoo, ɗum ɗo ko ngeyguuji haɗaaɗi. Nahaa Annabi sallallahu alaihi wasallam an bay'il mulamasati wa an bay'il hasa wa an bay'il munabada. Ɗii ɗoo ngeyguuji fof no ari nassuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no haɗi ɗii ɗoo ngeyguuji. Ɗii ɗoo ngeyguuji bonɗi. O watti ɗon honɗum? Ko ɗii ɗoo ko bonɗi. O watti ɗon honɗum? Aw bi'hu bil qimati. Maa ɗum, min na hin o telefon ɗoo yeeyir mo e qiima ko yimɓe annduɓe fii telefonji ɓen, ko ɓe waɗoy prix wo, haray mi yeeyii ma mo ɗum. Fayda an a anndaa prix makko, min mi anndaa prix makko. Jooni nen ɗoo awa, si en noddi ɗoo jooni, e kaariijo, ma e yimɓe annduɓe yeeyooɓe telefonji ɓen, o prix ko ɓe hottii mo wo, haray mi yeeyii ma mo ɗum. Ɗoo kadi dagaaki. Ko waɗi e hoore, yani, ko ɓe wi'oyi wo, ko ɗum ɗon an a firtataa, mi firtataa. Lazima, waɗɗike. Ɗon dagaaki, parce que no waawi ɓen joomiraaɓe khibra, joomiraaɓe expérience, annduɓe fii telefonji ɗin, ɓe waɗoya prix. Min mi na, min jon telefon mi na, non, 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 mi sikkuno ɓuray ɗum ɗon. Maa ɓe waɗoya prix, an soodoowo ina non, non, mi sikkuno o telefon hewtataa ɗum ɗon. Jooni non, si en wi'ino lanni, c'est fini. Woni jooni lazima, waɗɗike, ko ɓe wi'oyi wo ko ɗum. E ngun ngeygu ɗon kadi dagaaki. Aw ma hakama bihi fulanu. Ma hakama, alif on ɗo, o waɗi mo tun fi itlaq. Ma hakama bihi fulanu. Maa ɗum, min na jooni o telefon ɗo, gasi, si Amir ari ɗo, Prix ko o wowloyi wo, haray ko ɗum yoɓata. E hoore non, discussion alaa yeeso ton hannde kadi. Téléphone on ko min jeyi mo, kono ɓay min mi taakaa ga, mi anndaa prix fayda ɗi téléphone ji ɗo, iPhone, min ko iPhone ko e ngal ɗo mi henndi ɗum, ko goɗɗo neldimmi. Jooni, Amiru ɓe ari, ɓe prix ko ɓe wowli wo, ko ɓe wowli haray ko ɗum soodata mo nani. A wakkilike, wi'a, hii, ɗo dagaaki. Waɗi, ko min ni kon naane, si ɓe ari ɓe wowloyi prix, no gasa ina, non, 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 ɗum ɗo no ɗuuɗi, no wakkilaaki. Maa ɓe ara ɓe wowla prix, ɓe no, ɗum ɗo, min mi sikku no ɓuray ɗo. Fow mum bi maana en waɗɗinii hoore men ngeygu, en farlii ngeygu ngun wonde ngu ɗo kan ngu tabitii e hoore en anndaali prix on. Jooni en jentitii prix on, ko imma ahlu khibra on ɓe wowloya prix on, maa ɗum mo ñaawinɗen on hakkunde meɗen wowla prix on. Ɓe wi'i ɗum ɗo dagataako. O wi'i kono, ko honde ɗum ronkata dagaade? In bi kullin, si tawii wonii ɗii ɗoo fow, alzama, waɗɗinaama. Ko si tawii en wi'i haray non, si o wowlii ɗum, haray discussion alaa, haray ko, haray firtugol alaa. Alzama maanaa ko firtugol alaa, hannde kadi haray ngeygu ngun waɗɗike. Ammaa si tawii en inni jooni, e jooni min mi anndaa prix fayda marché on ɗo jooni habboɗen, fii en yewtu fotten, habboɗen tawo, koto an kaari, miɗo noddi mo ɗo mo arde ko kanko ɓuri taakande ɗo. Ka janfol an ɗo jooni, so ari o wowloyi prix, tawi no hawran ma, bisimilla. Min mi anndaa. So o wowloyi prix, tawi hawranaama ɗum, haray kadi gasi na ella. Ɗo waɗaali ilzam. Ɗo en waawi haaldugol e hoore ɗum non ko muwaa'ada, ɗo en fodondir. Si o aroyi, o wowli prix on, tawi no hawran ma, a inni, awa, bisimilla, alhamdulillahi. Ɗon haray no dagi. Ko muwaa'ada, en fodondir. Kono si en waɗi ilzam e prix mo en anndaali tawo. Ko min kon goɗɗo ko ghanimun wa gharimun. Ko goɗɗo wulla, goɗɗo jala. Goɗɗo rayne, e si mi annduno. Si tawi tun si mi annduno no nder ton, ɗum Lislaam on kañum jaɓataa ɗum. Ɗii ɗoo noone ngeyguuji fow, hari law nun iɓe golliraynoo non, kono fayda jooni ɗum ɗuuɗaaka waɗeede. En muwaa'ada on no woodi, wano jooni mi si miɗo yeeyde tummbere leydi ɗoo, a ari a lanndike lan, mi inna hee, ene tigi tigi on ɗoo, mi waawataa ma yeetaade prix on. Miɗo anndi ko telen 200 millions, kono mi alaa ma e taƴande ɗoo haa fayɓe am ɓen ara. Ii, ko kamɓe tigi on, ko kamɓe ɓuri anndude fii ɗum. Haalden, fotten ɗon. En haaldaali fottuɗen prix, kono en fodondiri jooni yo ɓen ɗon yo ɓe ara. Prix ko ɓe, si ɓe wowloyi, si tawoy no hawran ma, ƴetta. Si hawranaama, inna non, mi wakkilaaki. Ɗum ɗon no waɗiri haa jooni ka. Kono wagol ilzam on inna jooni haray en fotti e prix. Ɗon haray discussion alaa. Ɗum ɗon woni haray dagaaki. Ko ɗin prix ji ɓe addi ɗo. Haa jooni koye prix ji, haa jooni koye ngeyguji haɗaaɗi ɗin, o jokki mo sogganen. O wi, aw ajalin majhulin, maa hara ko lajal ngal anndaaka. Yani jooni, mi yeeyete ɗum ɗoo, maa mi yeeyima ɗum ɗoo. Kono non, ngeygu ngun laatike wo, tuma sonnaajo an on jibini. Honde tanƴin non o jibina? Mi anndaa nani. Gasa lebbi 5, gasa lebbi 6, gasa lebbi 8, min mi anndaa. Ɗo, en yowi ngeygu ngun e lajal ngal en anndaa. Enɗi ɗo non, dagaaki. Maa tuma kaari arti o, tawi ko an no yahi Nicaragua, awa, emo ton, imo waɗi application fii kaydi. O ari o, tuma o heɓi kaydi. Tuma o heɓi kaydi, o ari o, on tuma te haray mi yeeyima nde tumbere ɗo. Ɗon ɗon kadi dagataako. Si tawii lajal ngal ngeygu ngun timmata e muuɗum, sooduɗo on hendoo ko soodi kon, jonna oya e coggu ngun, si tawii ɗum anndaaka, ɗum kadi haray dagaaki. Ɗum woni ila ajalin majhulin, haa lajal ngal anndaaka. Maa haa tuma kaari maayi wo, tuma kaari laami wo, tuma kaari ndikki wo, ko tawata en fow en anndaa. Si en humoyi ɗum tun, haray dagaaki. E ngeyguuji ɗi dagaaki ɗin kadi o wi'i, aw kal habala, wano e yeeyugol ko woni e nder reedu mummunte, maa reedu ɓiɗɗo Aadama ko gasteeɗo yeeyede. Ƴetti soojo, jooni min na jooni o korɗo an ɗo, ko woni ka reedu makko kon, yeeyiima ɗum haa saaba kaari. En anndaa o jibinay ɗum no wuuri, ko ko maayi jibinte, ko ko wuuri kono timmaa tagudi. En anndaa. Ɗo kadi ko yeeyigol majhul, dagaaki. Ko non si ko o nagge, nagge an ngen no duñi. Jooni, awa, mi yeeyiima ko woni ka reedu magge kon, ko nge rimoyta kon. Bal no woodi ɗum woni habala, no woodi habalal habala. Iɓe yeeya, ɓe wonno njehooɓe haa tooni ɗum wuri. Ɓen no jooni nge nagge an ɗo ko duñunge. Ko nge rimoyta kon, si tawii ko deyu, ko ɗum ɗon rimoyta kon, mi yeeyiima ɗum. Hari ɓe yeeyira non. Dagaaki. Ko ɗum woni ɓe innata bay'ul madamin. Naha an bay'il madamin wal malaqih. Ko non kadi yeeyugol maniyu, yani ga'i ɗin, faandaa ɗo wonaa maniyu neɗɗo, maniyu ga'i ɗin, jooni adda ngaari, jooni an dingira ma on, kalaldi ndin maayino, ma a yeeyii ndi. Jooni heddike debbi tun, kalaldi alaa. Yalli no sella ka mi addoya kalaldi an ndin, alden fotten, jooni ko ndi wondinta ɗi kon, a yoɓay. Jumhuur en wi'i dagaaki mi yeeyugol maniyu mayri on. Maalikankoɓe ɓen wi'i, si tawii jooni en haaldu fottuɗen kandi ƴawi ndi cippi wo, ɗon a yoɓay 5000 francs, masalan. Ɗum ɗon haray no anndoo, haray ko aynugol. Kandi wondini wonge wo marken. Awa, woni laawi tati, ni laawi nayi, ni laawi joyi, ni laawi jeego. Kono ka lasli, hay ɗum ɗon dagaaki. Wonaa majjegol ko ndi wondata e majji kon, yani ko ndi konsomata maniyu on kon, wonaa majjegol ɗum ɗon tun woni e ko haɗaa kon. Ko haɗaa kon ko ɗum ɗon fotaaka e yeeyeede. Ɗum ɗon ko anndaa ko woowaa kon, ɗum ko luɓindirtee ɗum tun. Jooni luɓee lan kalaldi mon ndin. Haa saba ka tawnu neɗɗo, yani hakkunde yimɓe ɓen ko woni woo ko coggu, ko woni woo ko coggu, tawa yani okkindirgol alaa, luɓindirgol alaa. Ko ɗum haɗaa yeeyugol ñaari en, yeeyugol bare en, ko fii yo wono hakkunde men, imma ko yen luɓindir ɗum, maa ko yen okkindir. Idan ɗum ɗiɗo ko ngeyguuji haɗaaɗi. Maa ɗum, no jeyaa e ngeyguuji haɗaaɗi ɗin, aw ishtari wa anfiq alayhi ajala. Soodu ɗum ɗo, dépensa ɗum ɗo, fodde ngurndan an haray wontaniima. Sellataa ka mi yeeye goɗɗum. Mi ina ɗum ɗo, ko yaa jogo ɗum, dankoɗaa ɗum, kono ko tuma mi maayi wo haray on tumaati ngeygu ngun ngu selli. Dagataako. Ko waɗi lajal Maayugol an ngol, naa nawnaare tun waɗata haa goɗɗo maaya ɗon e ɗon. Wonde on tino nawna yirgoo ɗon ko neeɓi hara o maayaali. Ɗun ɗoo fow woni ko إلى أجل غير مسمى، إلى أجل غير معلوم، إلى أجل مجهول. Ɗun ɗoo fow haray dagaaki. أو شرط حمل, maa jooni si mi sooday, yani mi sooday nge nagge ɗoo e juuɗe maa, kono non ko si tawii nge ko woworu nge. Maanaa boobo no ka reedu magge. Wargol on sharti dagaaki. An dagaaki ka waɗa on sharti. Min dagaaki ka mi waɗa on sharti. Tayyib, jooni non si tawii nge anndaama jooni, yani ko woworu nge. Manan ko non men wowlirta. Duynge, ko duynge, ko woworu nge. Woni men wiyata ko reeduwe. Jooni, si tawii ko duynge, no annda, jooni, prix on, mi hertintaa ɓiɗɗo on prix. Mi inna jooni, kange on ko 4 millions, haray ɓay non ko duynge. Jooni haray ɓiɗɗo on kañum kadi ƴettay 500 000. Jooni ko 4 millions 500 000. Dagataa ko waɗirgol non serindirgol hakkunde majji. No sellano ka min, ka haqqille, ɓay miɗo anndi ko duynge, duynge prix muɗum, nge wonaa duynge, wonaa gootum. Min hino nge ɗoo ko nagge moƴƴe, hino ko duynge hay, nge ɗoo prix magge on ko 5 millions. So a wakkili ɗum, bisimilla. mun bonii, sifa makko alaa. Ko coggu mo men haalunoo on, Ibnu Qasim inni, hii, ko 3 millions, coggu mo men haalunoo, ko ɗum mi jonnata. Imaamu Lakhmi inni o, Ɲande o tilfi valeur makko on, nden ɲande hari ko jelu? Nden ɲande hari ko 4 millions, donc 4 millions mi doit ɓe jonnude. On qaayida ɗon, maandude mo moƴƴi, fii yoɓutugol goɗɗo ko bonnani mo. Ko ɲande hendinoɗaa ɗum e junngo makko, prix on nden ɲande, maa qiima mun on nden ɲande, ko ɗum yoɓitataa, kaa ko qiima mun ɲande boni e junngo maa. Ɓay no waawi wonde hara différence waɗi hakkunde qiimaaji ɗin ɗiɗi. Naa ka ngeygu ɗoo tun. Si mi luɓike ma ɗoo goɗɗum, ɲande mi luɓi ma, tawi ɗum no, tawi prix muɗum ko 100 000 francs. Mi wonda e muɗum, ɗum mun nden bonirammi. Si en inni mi yoɓay, tawa ɲande bonirimmi, qiima muɗum tawa ko 50 000. Prix on cippike. Yarni ko prix ɲande mi luɓi ma 100 000 on mi yoɓitete, kaa ko ɲande boni, ɓay ya newnannoo mi yo mi huuto haa nden ɲande. Aray ko prix nden ɲande ko ɗum ɗoo, no ari yeddondiral hakkunde madhab on, no mi inniri on ɗoo ni, hakkunde Imaamu Lakhmi e Abdurrahman ibn Qasim. Maana khulaasatu qawli on ɗoo, ngeygu, si tawii ko bonude, e garanti ko yeeyaa ko hewti, wonti e juuɗe sooduɗo on woo, so hendike. Si ko ngeygu bonu. Tant que o hendaaki, kala ko waɗi prix mun yeeyaa ko yeeyuɗo on perdu. Si ko ngeygu moƴƴu, sellungu, ka ɓe haldi ɓe fotti woo, haray garanti on wonti e juuɗe sooduɗo on, o hendii woo, o hendaaki woo. Sinaa hara yeeyuɗo mo on halor salii mo jonnude. En faamii ɗoo? Eyo. Si tawii piihun soodaa kun, kun heɓii ayiibe. Piihun soodaa kun, kun heɓii ayiibe. Jooni, ko coggu makkun on, ko haldanoo kon, yoɓoowo on yoɓitata, kaa ko valeur makkun on, ɲande kun perdi, ɲande kun boni, ko ɗon, ɗum ɗon o jonnitata mo. En yii kadi yeddal ngal hakkunde Ibnu Qasim kañum e Imaamu Al-Lakhmi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo faami en diine ka faamu selluɗo, arsike en kadi golle tingol, jaɓana en golle tingol, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. E lanndo ɗon tele ngano ka ɓeddo ngol ɗo. Goɗɗo wona waɗa kankan, a leydi goo, inna ya soda o marchandise on a mbaɗa ka ma yeeyo. Inna ya yeeya ko ka moori soodi. O jonna mo woɗɗi sooda. Baka marchandise mo yaha haa o laawa. O majja few. Tawa no anndi mo woowi innude naɓan mo on soferjo. Ala ɓe jonni soferjo on, ɗum ɓura ka laawol. Imma ɓuuɓa, a marchandise bo si ɓuuɓi ma, majja ka laawol. Hara ko maɓɓe ɗo hakkille ɓerɗo. Anndi ke ɗo mas'ala mu'aqqada, hara ka qanun dawli. Loi international tawa, wano jooni Maersk Line, ɗum jooni avion de cargo ɗuma. Si a soodi, a jonni naɓooɓe ɓen. Yarni haray damaanu on iwi e hoore maa, wonti e junngo naɓoowo on, kaa haa jooni ko sooduɗo on, naɓanteeɗo on, ko kanko jogii, ɓe jogii ɗum. Koccu kaccaari, njande, njande, njande. O waɗi debaaji ɗi ɗum. Kono enen haray ka Lislaam. Si tawi ko kanko, o wi'i ma, soodu marchandise on jonnanaa mi, yowanaa mi mo e oto kaariijo, jonnanaa mi chauffeur kaariijo. Sa jonni chauffeur kaariijo, an on a ɓortike. Huunde fawaaki ɗum. A'a, kanko o inni, jooni mi alaa chauffeur jo ton. Ko an anndi chauffeur ɓe. Ko an anndi hoolaaɓe, min mi anndaa, mi walla tuma marchandise on hewta ka an ɗoo. A ƴetti a jonni chauffeur jo mo hakkunde ma an e chauffeur jo on ton. Oo too garanti yahaali e makko, ko woni ko hakkunde ma e chauffeur jo. Ko imma ko an yoɓitata mo kanko sooduɗo, maa ko chauffeur jo yoɓitata mo. Ɗoo, ndaarete chauffeur jo on ko hoolaaɗo. Ii, ko hoolaaɗo. O tewi o waɗi, kaa o tewaaki o waɗi? O tewaaki. Al amin la yadman. Hoolaaɗo yoɓintaake. Idan koddori Alla yaɗi, ko an yeeyiɗo on, si oo too muññaaki ma, ko an yeeyiɗo on, ko an jonnita. Ko chauffeur jo on waɗi welsindaare, o waɗaali base e muuɗum, maa o waɗaali ɗum ɗoo, en tout cas, o welsinike maa o tewike, parce que o bonni marchandise on, ko kanko yoɓata. Ta'adda al amin, idha ta'adda aw farrata damin. Barakallahu. Woɓɓe lanndi ɗoo, waɗe ngeygu ɗoo. Jooni, ene wiya, e waɗa joué ɗum. Goɗɗo ko ñamdu woni e soodude, ene wallina ɗum huile sardine, jus, ma ɗum wallina piiwoy ka leydi ndi, maa sooda ñamdu. Si ko 1000 francs maa 2000, ana kadi ƴetta ñamdu ɗum goɗa. Ɗum reppoyi ɗo, ɓen ɗo ko saadaa ɗon ɗo, haray ko a ƴetti ɗum. Ko ɗon qima ɗum ko seltu. Noone ɗum kadi haray naati ka bayya. Nafsu, nafsu, idan aadatul jahiliya. Nafsu, nafsu. Aadatul jahiliya. Ɓay ko qima, ko imma ghanimun aw gharim. Ko inna imma, alhamdulillahi, oya wulla. Imma, anina, ɓe, oya jala. Na. Ko luutata hakkunde Imaamu Naxa'i e Ibnul Qaasim? Ko honto istiide raaji? Raaji o, ko Imaamu Lafni yaari. Yani si huunde boni, ko qiima mayre ñande nde boni nde, ko nden ñande watte qiima. Na ñande sooda.